Khuasaram kip ummi dawtmi nulepa unau hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang channel lunglawm in kan in don hna. August na hra zanlei thawng chimnak cu kan ṭhan cang lai. A pakhatnak bik ah Chin ramkulh chung he pehtlai in thawngthar pawl ka rak chimh hmasa lai. Tuni August na hra ni Hakha pawngkam kahdohnak ruangah Hakha peng Hniarlawn khuami a simi Pi Cian Hnem a nunnak a liam. Nihin August na hra ni Hakha pawngkam kahdohnak ruangah Hakha peng Hniarlawn khuami Pi Cian Hnem cu ralhrang nih kahmi hriamnam ngan kuan nih khen ruangah a nunnak a liam tiah theih a si. Palawa ah desi liter pakhat ah Kawlram tangka in thongsi le zanga a phan cang. Facang tunkhat ah hin Kawlram tangka in tingkhat leng a phan cang timi kong ka rak chim lai. Chin ramkulh Palawa peng ah a luanciami August nikhat thawk in khan Palawa Cotaw tilam hna cu sac ralhrang pawl nih an phih caah thil man a kai tuk tiah theih a si. Sac ralhrang nih tilam an phih zarhkhat leng caan chungah hin eidin man a let thum in a kai pinah datsi langkhat i thongthum a si tawnmi kha atu ahcun thong si le zanga a phan i facang tunkhat ah thong 60 a si tawnmi kha atu hi thong 90 le thong 70 a phan cang tiah khuami pakhat nih cun Western News ah a chim. Thil man a kai tuk bantukin cheukhat hmunhma hna ahcun facang le a dang eidin pawl cawk awk um lo caah sac ralkap nih tilon tilam an on lo ahcun kan paam lai tiah chim chih. Palawa ah Rakhine ram Codaw in Palawa ah tilam in thilri a rak phurh, rak phurh a si i eidin le a dangdang phurhnak caah Palawa Codaw tilam cu rinhchanh bikmi a si. Sac ralkap nih Codaw Palawa tilam phih bantukin Palawa Matupi lam zong phih a si caah ngandamnak lei le eidin thilri ah luhchuahnak a pit tiah khuami pakhat nih cun a chim. Rikadar khua ah kahdohnak a chuak i sac ralkap pawl nih kahmi hriamnam ngan kuan nih khen ruangah mipi minung pakhat a nunnak a liam i minung pathum hliamhma an tuar. India le Myanmar ramri Falam peng Rikhodar khua number 2 sang Ṭio tiva ah a ummi sac ralhrang pawl le mipi vengtu ralkap karlak ah tuni August na hra zinglei suimilam panga hrawng ah khan i thawk in zinglei suimilam pariat tiang hrawng kahdohnak a chuak tiah theih a si. Rikhodar number 1 sang i ummi sac ralhrang pawl nih cun hriamnam ngan he pehzulh in kahdoh an bawmh hna caah mah hriamnam ngan an kahmi kuan pakhat cu ka chungah a tla i cu kuan nih cun Kalay in a rak sami mipi minung pakhat a khen i a nunnak a liam. A dang minung pathum zong hliamhma an tuar tiah theih a si. Kahdohnak a chuah ruangah Rikhodar khua ah sac ralhrang vanlawng jet vanlawng pakhat a rak phan i khua cu vuili tiang a hel tiah theih a si. Rikhodar khua number 2 sang mipi cu an zapi ti awk in India ram ah an zam i ramri hleipawng i ummi mipi pawl zong mipi pawl lawng a zam lomi hi an si tiah kan theih. Tlaih a tongmi Myanmar rammi hna caah NUG nih cun Malaysia ramdang lei zungnawlnak a tuah. Malaysia ram August na kua zing ah tlaih a tongmi Myanmar rammi hna kong he pehtlai in NUG nih cun Malaysia ramdang lei zung ah nawlnak ca a kuat hna tiah a thanh. Tlaih a tongmi Myanmar rammi minung 170 leng hna cu Malaysia JIM hruainak in tlaih an si i an umnak Myanmar ram ah kuat ṭhan dingin an timh hna caah thinphang in an um tiah a chim. NUG ramdang lei zung nih cun cu kong he pehtlai in a caan chungte ah kan tawlrel lai tiah thawng a thanh. United Nations High Commissioner of Refugee UNCHR cazin ning ahcun Malaysia ram ah hin ralzaam dirhmun in a rak phanmi hi minung tingkhat le thong 80 le thong hra an um i cu chungah cun zatuak ah 85 hi Myanmar rammi an si tiah an si i Rohingya ralzaam hi minung tingkhat le thongthum an si tiah a telh chih. Myanmar Malaysia ram ah phunglo ningin a lutmi ramdang mi hna hi 2 million leng an si i cu chungah cun Myanmar rammi hi sing tampi an um tiah ruahdamh a si. Cu chungah phunglut loin ummi Myanmar mi zong hi an tam ngaingai tiah theih chih a si. Nikhat chung lawngah COVID-19 mizaw thar minung 30 deng kan hmuh hna tiah sac lei ngandamnak lei rianṭuantu hna nih cun an thanh. Kawlram chungah nikhat chung lawngah hin COVID-19 mizaw thar hi minung 27 sinah kan hmuh tiah sac kuttang ngandamnak lei rianṭuantu hna nih cun an thanh. Sac kuttang ngandamnak lei hna nih cathanh an chuah ning ahcun COVID in a thi tharmi minung hi an um lo caah COVID ruangah a thimi an zate hi minung 19,434 an si i zawtnak hrik hmuhmi a simi dihlak hi tingruk le thonghleili le zahnih le sawmli an si. Damnak a hmumi hna hi minung tinga le thong sawmkua le thongthum le 36 an si tiah a thanh chih. Sihmanhsehlaw hi cathanh a chuahmi hi sizung in rian a ṭuanmi hna CDM a tuah hnuah ralhrang kuttang nih an chuahmi a si caah a thimi, a zawmi le a dam ṭhanmi hna cazin hi zapi theih khawh a si lo. Kawlram in ralhrang hna nih uknak an lak hnuah sipuayi, lunghmuyi le ngandamnak lei siseh a dang a kakip in harnak le ṭumchuk lei a panh chin lengmang. NUG cozah nih cun COVID-19 kong he pehtlai in COVID ruangah sizung kai a haumi hna sizung kai khawh loin online in thlop le thlopnak tete hna sac kuttang ngandamnak lei ah rianṭuanmi hna nih hin a thimi zat zong ṭha tein an theih lo. Cucaah hin sac ralhrang ngandamnak zung i rianṭuanmi hna cu thil tuahmi cu COVID-19 he pehtlai in zeitindah kan tuah lai ti kha ṭha tein an thiam lo tiah a chim. Kum 18 cung COVID-19 khamnak sii aa chunh cangmi hi taṭin million leng an si cang tiah sac ralhrang pawl nih cun cathanh an chuah. Yiwu ah atu ni August na hra nih zinglei ah khan kahdohnak a chuak i cu kahdohnak ah cun sac ralhrang in minung 30 leng an thi i sac ralhrang hriamnam 25 zong an lak khawh. Sagaing ramṭhen Yiwu peng Kungta Kungta khua le Yamaita khua karlak ah sac ralhrang pawl le tualchung hriamtlai phu karlak ah August na hra zinglei suimilam 7 hrawng ah i thawk in kahdohnak a chuak i cu kahdohnak chungah cun sac ralhrang lei in minung 30 renglo an thi i an hriamnam 25 zong an lak khawh tiah theih a si. Mah hnu ah hin Mungya Kahmana sakhan in sac ralhrang pawl hna cu rak bawm dingin a vui khatnak hi vanlawng in kahdohnak an rak tuah. A vui hnihnak kahdohnak an tuah hi zinglei suimilam 11 hrawng ah a si i Mi-35 timi reltuknak vanlawng pakhat in hin kahdohnak an rak tuah hi a si. Mah kahdohnak an rak tuah lawng hi si loin hin sac ralhrang pawl rak bawmtu ding ralkap thazaang zong an rak chap hna tiah theih a si. August na kua ni zan zongah khan sac ralhrang pawl hna cu Yiu Kungta khua lei ah hin rak panh in rallam sial in an rak ra thluahmah i tuni August na hra ni ah hin hi bantuk in kahdohnak a chuak hi a si. Sac ralhrang pawl cu Yiu mipi vengtu ralkap, Dipicin mipi vengtu ralkap phu fonh hna ṭangṭi in kahdohnak an tuah hna hi a si tiah kan theih. Sac ralhrang lei in minung 30 renglo an thi i an hriamnam 25 zong an lak khawh. Mipi vengtu ralkap lei in minung pahnih zong an nunnak a liam tiah theih a si. Hniang-U peng Myan khuabawi pa le sac sinah thawng a petu minung pahnih hna cu an thah hna. Mandalay ramṭhen Hniang-U peng Myan khua ah a ummi sac ralhrang kuttang rianṭuantu khuabawi Win Aung Htwe le sac sinah thawng a petu a simi Tawng Hlat hna cu August ni riat zan suimilam paruk hrawng ah khan mipi vengtu ralkap lei hna nih hin meithal in kan kah hna i a thi tiah Pakan Oxford PDF hna nih cun thawngthanhnak an tuah. Sac ralhrang pawl nih khatmi khuabawi rian a ṭuantu Win Aung Htwe le Tawng Hlat hna cu khuachung i ummi zeihmanh sualnak ngei lomi mipi pawl hna hi an tlaih hna. CDM a tuahmi siasiamah te hna cu sac sinah hin thawng pe in an tlaihter hna. Mita man pawl hna cu hramhram in mipi sinah an hal lengmang hna. Hi bantukin an tuahmi ruangah hin mipi vengtu ralkap pawl hna nih hin atu bantukin kan tlaih hna hi a si tiah mipi vengtu ralkap hna nih cun an cathanh chungah cun an langhter chih. Sac ralhrang pawl le Shan nih ṭetphuai phu pawl hna i bawm in mipi in inn zali hrawng umnak khua a simi Phakan peng Seying khua cu an khua ningin an khangh dih. Kachin ramkulh Phakan peng Seyin khua ah sac ralhrang pawl le Shan nih Ṭaphuaih timi phu pawl hna i bawm in mipi inn inn 400 renglo umnak khua Seyin khua cu lut in mipi inn pawl hna cu an khangh caah khua ning in a ciam dih tiah tualchung mi pakhat nih cun Yangkung Khatit Media ah a chim. August na kua ni zanlei sang ah hin i thawk in sac ralhrang pawl le Shan nih Ṭaphuaih timi phu pawl hna hi Seyin khuachung ah hin an rak lut in hi bantuk in mipi inn pawl hna hi an khangh hi a si. Seyin khuachung ah hin hi bantuk in mei in an khangh lawng hi siloin cunglei in vanlawng in bom zong an thlak. Hriamnam ngan zong in heh tiah an kah tiah Seyin khuami pakhat nih cun a chim. Seyin khua hi aa naihniamnak hmun ah ummi Shan nih Ṭan sakhan le sac ralhrang pawl sakhan hna cu KIA le PDF ṭangṭi phu fonh hna nih hin an lak piak hna hnu in hi bantuk in kahdohnak a chuah hi a si. Cu kahdohnak ahcun sac ralhrang pawl le Shan nih ṭaphuaih phu lei in minung 15 a renglo an thi i atu bantuk in sac ralhrang pawl le Shan nih ṭaphuaih phu pawl hna nih hin Seyin khuachung hi mipi inn pawl cu hi bantuk in mei in an khanghnak a ruang hi a si tiah theih a si. Wallet lei ah rallam sial in a kalmi sac ralhrang pawl hna cu bomb in an puah hnawh hna caah sac ralhrang lei minung 25 an thi i Pyisawṭhi minung pathum hna an thi. Sikan ramṭhen Suibu in Wallet lei ah a kalmi sac ralhrang pawl hna cu Minte khua pawngah khan PDF ṭangṭi phu fonh hna nih Bomb in an puah hnawh hna caah sac ralkap minung 25 an thi i Pyisawṭhi minung pathum an thi ve tiah Natawk Naka mipi vengtu ralkap hna nih cun an chim. August na ngah ni ah Suibu peng Palan in Wallet lei ah a rak rami sac ralhrang mawṭaw ngan pahnih, mawṭaw fa pakhat le cycle pahnih hna cu rallam sial in an rat cuahmah lioah Natawk Naka mipi vengtu ralkap hna nih hin lampi in bawh in bomb hlung 18 in timhcia tein kan puah hnawh hna hi a si. Cu bomb in kan puah hnawh hna ahcun sac ralkap minung 25 renglo an thi i tam taktak hliamhma an tuar. Cu chungah aa tel vemi Pyisawṭhi minung pathum hna zong an thi ve tiah Ṭawng-Naka mipi vengtu ralkap hna nih cun cathanh an chuah. Mipi vengtu ralkap hna nih sniper hmangin sac ralhrang minung 11 an kah hna. Farusu peng Suluka khua lei ah rallam a sial in a kalmi ralhrang pawl hna cu a leipan a ṭhut sisinyi phu hna le ṭangṭi phu fonh hna nih an kah hna caah ralhrang minung 11 an thi tiah theih a si. Karenni peng Farusu peng Saluka khua lei ah August na kua ni ah rallam sial in a kalmi sac ralhrang pawl hna cu a leipan a leipan ṭan a ṭhu sisinyi phu hna le ṭangṭi phu fonh hna nih hin an kah hna caah ralhrang lei in a tlawm bik minung 10 an thi tiah theih a si. Cu hmun i kahdohnak a chuahnak ahcun a leipan ṭan a ṭhu sisinyi phu i sniper phu nih an kah ruangah hin ralhrang lei minung 11 an thi tiah a leipan ṭan a ṭhu sisinyi phu hna nih cun cathanh an chuah. Hi kahdohnak hi a fak chin lengmang lei a panh tiah an cathanh chungah cun an langhter chih. August na kua ni kahdohnak ah khan sac ralhrang lei in minung 44 an thi i mipi vengtu ralkap minung panga an nunnak a liam tiah Yangon Khatit Media nih cun a langhter. Mah sac ralhrang minung 44 a thimi hna hi Mon ramkulh chungin minung pakhat, Sagaing ramṭhen chungin minung 22, Kayin ramkulh chungin minung 15, Mandalay ramṭhen chungin minung panga hna le Chin ramkulh chungin minung pathum hna an si. Mipi vengtu ralkap minung panga a nunnak a liammi hna hi Sagaing ramṭhen chung lawng tein an si. Bamaw khuapi chung i ummi sac kuttang ṭhuai-auh zung telh in Cupawng zung chungah puahkehnak a chuah i inn zong a kaang. Mipi hna cu palik le ralkap hna he aa hlat khawh chungin um dingin ralrin peknak an chuah. Kachin ramṭhen Bamaw khuapi chung i sac kuttang ṭhuai-auh zung telh in Cupawng zung ah puahkehnak a chuak i a kaang tiah khuami pakhat nih August ni 10 zinglei suimilam 11 hrawng ah khan Yangon Khatit Media sinah a chim. Bamaw ah a puakmi hi a hmaan. Atu hi zung pawng ahcun mi tet mawṭaw le palik hna cu an phan. Zung chung i a ummi hna zong an chuahter dih hna. Atu hi an hmih khawh cang tiah khuami pakhat nih cun a chim. Atu ahcun bomb puah ruangah a thi lomi an um rih lo nain zung chungah a puak rih lomi a um kho men caah tiin a pawngkam hna cu luh lo dingin an phihkhar tiah theih a si. Urban Revolutionary Force Bamo tu nih cun palik le ralkap hna hi aa hlat khawh chung in um ding in mipi pawl hna cu ralrin peknak a cathanh an chuah. A donghnak bik ah ramleng thawng ka rak chim lai. Russia nih Ukraine bawi pahnih thah dingin a hlanmi hna minung pahnih cu Ukraine nih an tlaih hna. Ukraine Rel le chekhlainak agency bawi le Kakoyi Wanci hna thah dingin timhtuahnak a ngeimi minung pahnih hna cu kan tlaih hna tiah Ukraine ramchung humhimnak zung nih cun a langhter. Hi hna pahnih hi Luhansk khuami Ukraine khualipi Kyiv hna in an si i an target pakhat an lim ahcun US tangka dollar in tingkhat thong 50 kan in pek hna lai tiah Russia nih bia an kamh hna tiah Ukraine nih cun thawngthanhnak a ngei. A ṭha lo tukmi Russia ralpi cu Crimea ah i thawk in Crimea ah a dong lai tiah Ukraine President Zelensky nih cun ralrin a pek. Ukraine le a zalengmi Europe ram hna a huami Ukraine ralpi cu Crimea ah aa thawk i Crimea ah ṭhiamṭhiam ah a dong lai tiah Ukraine President Volodymyr Zelensky nih cun August 9 ni ah ralrin peknak a thanh. Crimea cu Russia nih a lak hnuah vawlei tang rili hna i humhimnak a tlerh a tong cuahmah rih ko tiah a chimchih. Russia nih hi tikulh cu amah i rallei sakhan ah a hman khawh nain vawleicung rili hna he ai tongmi ram hna caah cun caan saupi remdaihnak a ngei kho lai lo. Cucaah Crimea luatnak ding caah tuah dingmi a biapi bik diplomatic meeting a simi Crimea Platform cu kan thawk i tukum chungah i tonnak ngeih dingin timhtuahnak kan ngei cang tiah a chim. Lakpiak a tongmi Crimea tikulh i ummi a panpi sakhan pawng i a ummi Russia vanlei sakhan pakhat ah puahkehnak in minung pakhat a thih hnuah Zelensky nih hi bia a chim hi a si. Vanlei sakhan puahnak ah hin Ukraine lei nih cun zeihmanh thanhnak an ngei lo i Moscow lei nih cun hi puahkehnak hi kahdohnak ruangah si loin Ukraine hna sinin kan lakmi hna kuanzen pawl kan khangh ruangah a si tiah a langhter. Kan thawng chimnak cu mah vial kan ngol rih lai. A dih dong tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Len Cung Tlang China le dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak sun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tlin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.